On va vous parler d'un volcan qui se trouve au Guatemala. Voilà. Ça s'appelle un sourire vrai. Valeur entière à ce cliché. Ce lent cliché que mentalement du grand volcan, je suis en train de développer. Parce que justement, il n'a rien d'immortel. L'impression essaimée par mes seuls yeux aura la beauté d'être brève et détachée du lieu bientôt. Déjà, je vois que se retire un petit gant de brume molle des hauteurs apaisées du grand cratère. Déjà, j'entends couler de l'eau et je le découvre volatile, le caféier. Mouillé de nuit, cette prairie imperturbable dont l'herbe fuit, les arbres courts et le vert sombre. Au bord sans bruit, de disparaître ou de rêver, un cheval brun discret attend. Pour n'avoir rien voulu garder de ce tableau, pour avoir oublié le mot vouloir sur un caillou, j'ai regardé ma vie sans haine, j'ai goûté l'heure obscure intensément. Debout, seul, égaré de mes projets, face au silence, assis du géant rocailleux en arrière-plan, qui sans peine aurait pu me terrasser de suffisance, mais préférais, je crois, régner sans morgue. Massif et léger face au temps. De pluie chaude approchait, je me souviens, où je croirais m'en souvenir un jour. Faible nuance. Alors j'ai semé. Sourire vrai dans la terre calme, avant d'emprunter le chemin du soir, allégé d'un volcan entier, et le pas lent.
finir, on va vous parler d'un pays qui n'est pas le nôtre, qui est le Mexique. C'est un texte qui nous a valu des problèmes. Ici, dans ce pays où l'inégalité atteint des cimes, ici où elle est mère, épouse, déesse, ici dans ce pays où l'inégalité atteint des cimes, ici où son troisième œil dit la messe, ici où sa denture assaille au berceau l'intellect. Ici où sa main plie les corps et tord les lois qui la font jouir. Au milieu des charniers qu'elle aime, sur les dépotoirs qui l'enchantent. Ici où son règne apprécie le prédateur. Ici où le Maya est placé en dessous du Land Rover. Ici où son minois promet l'or fin et prodigue l'excrément à ceux qu'elle cogne. Ici où son fiel a béni le trafiquant. Ici où sa bave est sucrée dans le lait des enfants. Ici où ses barbelés poussent heureux sur la terre effrayée qu'elle gratte ici. Ça y est, elle fonce et sue sans torero pour elle, c'est sûr. Elle est si bonne, elle distribue les actes de décès généreusement, princière et pute au fond de l'agonie qu'elle souhaite. Elle déçoit la lumière. Elle pourrit l'ombre. Elle déçoit la lumière, elle pourrit l'ombre, sexy de soi pour s'endormir à minuit. Dans le sang des pauvres. Une heure plus tard, la voilà vive et affamée à l'intérieur. Elle bouffe leurs tripes, alors ils prient du mieux qu'ils peuvent, comme ils chiraient en se tordant. Mais Dieu se tait. Dieu a plus urgent sur le grill que leur tripaille. Ce salaud-là délègue aux prêtres qui leur répondent. On se touche. Crevez à genoux. Crevez en pleurs et l'eau pissera. L'eau bénite plein vos gueules et vos ailes d'angelot vicieux, indien frustré. Ah, seulement songez à la lumière. La sainte lumière que vous aurez où vous branlez. Vous chérirez sans rechigner vos vies d'esclaves. Sans cierge au moins, Adam Guadalupe. Et vos lèvres à baiser sans fin. Sans fin. La verrue noire de vos destins. Enfin, c'est là. C'est dans le corps de ce pays nommé Mexique, quelque part dans ses bronches noircies. C'est là, sous sa peau gangrénée par l'inégalité. C'est là et pas ailleurs qu'un jeune homme, aplati déjà, me déclare en sueur qu'il déteste plus que tout le communisme. Et frémit de subir un jour l'égalité.
Ne pas oublier pour penser l'humain qu'une femme battue a parfois peur de la tendresse. De là à en conclure qu'un poète saoudien emprisonné redouterait plus que tout la liberté, faudrait marcher sur la tête. Et c'est le cas de ce pays, je crois, ce grand pays que j'aime pourtant, va vers le pire, l'orteil intact. L'orteil intact. Et le haut de la tête en sang. Bravo. Patrick Charbonnier au piano. Bravo.